mapakuni romun robawang giro barangi de na makkeguna de na lari appalanna padahal appalanna ia sedekang atas nama dia berkuama makkeguna rimunri amatingenna na angka kasih na nikmati alin almarhum ya almarhumah dan kana si kasina pikiriki ya tapi kiriki aga paling makasing iye nama ega gunana. Saya tidak mengatakan bahwa robannya ada tak ye. Saya tidak mengatakan seperti itu. Tidak seperti itu. Saya katakan yang mana yang terbaik na ding engka apalanna. Nak komelok ki masih dekangi baju lebih kesini nak baju baru. Eliangi baju baru Haji Darwis gelo na napaki Haji Darwis lo kemapas sempajang. Si tungka mapas sempajang na runtui apalang almarhum. Ya. Pak Imam, ya. Ya roh hargana kutalengi kasur makestas. Tanya maka suruh na warengi Pak Imam, kasuru uli ma ustaz, cocok nih. Tapi namo kasuru uli tiwi kami Pak Imam, mak gopo kutura di masjid. Nandri bawa balau. Ya, nandri balau. Kan karena manfaatnya itu juga tidak ada. Padahal eloknya ipakai guna ye. Ya, si kesina aga, selek bawan nih. Nakko selek hargana kasuru iya rengi Pak Imam. Tiwi lisu bolana Pak Imam nandre anak-anak nandre pona nama sekolah nama kapala si tungka mak bacana kurang lapung anak-anak gara-gara iye burai nandre unai runtui apalang la almarhumah mapa guru matu runtu siapa lang dan kana malari materu ya rapalangi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwana ayyuna ahsanu amala. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum ila yaumiddin. Qul in kuntum tuhibbunallaha fattabi'uni yuhibbukumullah wa yaghfir lakum dzunubakum wallahu ghafurur rahim. Rabbi syarah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Qala Allah Ta'ala fil Qur'anil azim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Kullu nafsin dha'iqatul maut wa innama tuwaffawna ujurakum yaumal qiyamah faman zuhziya 'anil nari wa udkhilal jannata faqad faz wa mal hayatud dunya illa mataul ghurur. Wa qala aidan wala nabluwannakum bi syai'in minal khaufi wal ju'i wa naqsin minal amwali wal anfusi wath thamarat wa basyiris sabirin alladzina idza asabathum musibah qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sadaqallahul azim wa balaga ala rasulil karim wa nahnu ala dzalika minasyahidin wa syakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Hadirin hadirat jamaah ta'ziyah rahimakumullah. Riolo ten rifat teruk na iyewe ceramah ta'ziyah. Hadirin hadirat rilalenna yewe wettu mak barakai. Engka dua kalima Siti Najai Rifuada. Yang pertama kalimat hamdalah. Yang itu alhamdulillah. Tania mak kebetua makada alhamdulillah nasaba engka ki berduka.
Tania makada alhamdulillah nasaba engkaki dalam waktu yang bersedih ni kaya alhamdulillah ala kulli hal. Di situ tungke keadaannya perlu ki mapuada alhamdulillah. Segala puji bagi Allah. Puang Allah Ta'ala mi makari puji. Dek gagari puji sangadina alena. Elok na panajaji. Elok na panakuah. Dalam kondisi seperti ini, dek namaga ki makada alhamdulillah nasaba idik manengye nasaba pamase marajana puangye natuh pada engka makule hadare tudang rilalenai ondrongi. Bagaimanapun usahana Pak Haji undang mana ki na undangi bali bolana na undani sajinna mabelai macawee na undani sahabat-sahabatna ni kaya nak kode igaga pamasena puangi de tuleng katudang rilalenai ondrongi. Nasabari engka ki makada alhamdulillah. Yang kedua, kalimat resitinaja di puada di kondisi seperti ini adalah kalimat al-istirja. Agar diaseng kalimat al-istirja. Nasabak maiga tu istilah-istilah rilalena agamata nakku makada kita we tasbih subhanallah, nakku makada tawe takbir Allahu akbar, nakku makada tawe hamdalah alhamdulillah, nakku makada tawe basmalah bismillahirrahmanirrahim, nakku makada tawe haukala la haula wala quwata illa billah, nakku makada tawe al istirja inna lillah wa inna ilaihi rajiun. Kalimat al-istirja ini sitinajai ripuada dalam kondisi seperti kita ini. Alena Pak Haji sekeluarga inna lillah wa inna ilaihi rajiun. Nakumakutana ki agamuturu bituana inna lillah wa inna ilaihi rajiun. Inna lillah majepu idik manengi agi-agi ya engkai makokongnya ripara kengetah yang kita pegang sekarang ini, yang kai merek nama kadeku anuku otoku waramparaku bolaku tubuhku yang mana makadeku saya punya sebenarnya makade fuang Allah Ta'ala inna lillah. Fuang Allah Ta'ala mana sebenarnya tu mapunai. Makadaki ia melistas otoku cocok ni kaya ia tu sebenarnya hanya hak pakai yang diberikan oleh Allah kepada kita. Tania hak milik, hak pakai mi onromui bolata taseng idi punna pakai mui otota nasabat taseng idi punna pakai mui agagata nasabak makadaki idi punna, tapi pada hakikatnya inna lillah puang Allah Ta'ala mana tu mapunai aga buktina makade ia tu puang Allah Ta'ala buktina makade alina mana mapunai ia tu orang parata makada idi pun nak kumailo inala puang Allah Ta'ala cikada mata. Engka doi tak ribangi makada ki aman kalau saya simpan di bank. Ni kena ku puang Allah Ta'ala lo malai meiga carana. Nak ku punana elok malai meiga carana. Makada ki bolaku malupu. Namu maraga nak ku puang Allah Ta'ala malai engka carana. Dan semuanya termasuk tubuh kita ini. Maka daki tubuhku nakum na elo ibu Allah Ta'ala malai cinampe to. Jadi pada hakikatnya inna lillah puang Allah Ta'ala mana mapunai wa inna ilaihi rajiun. Wa inna dan idi mananya
ilaihi rajiun. Singinna ya roden ren kata semakada anu ku maneng ilaihi rajiun li Allah taala mana rewa. Yana ro diterla kalimat al istirja, kalimat maparewo leri puang Allah taala. Parewo ileri puangi makada aga kejadian ngedelana ye bolai puang Allah taala pun nailo. De gaga ilo uleta idi. Sangadina ilo na puang Allah taala. Ia mani ro maka mancaji pak burari lalenna atitta. Panna engka musibah kenaki. Musibah baicu, baisa tengah-tengah, musibah batoa, dek gaga kalimat maka urayu yatitta sangadina kalimat al-istirja. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Agi musibah. Dan yang bawa musibah kematian. Tau na lepo otoriolo. Dek na mate. Inna lillahi. Elo na po ang Allah Ta'ala yaitu. Ang katong lemak di mundri saloe. Inna lillahi. Namu dek na mate. Elo na mana po ang Allah Ta'ala. Yan naru disana inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kalimat yang kedua yang Siti Najah ipuada dalam kondisi seperti ini adalah kalimat al-istirja. Kemudian hadirin hadirat. Makukuangi pada hengkaki hadirit tudat-tudang. Namanya takziah. Malam yang ketujuh. Maelo ki makada aga sebenarnya aki gunangan ki engkat tudat-tudang bangsana ye. Apakah kita hanya datang duduk-duduk mendengarkan ceramah? Sudah benar. Ni kaya engka akat tamaraja hakikatna naki engka matudat-tudang bangsana ye. Yang pertama, engka ki tudat-tudang aki gunanganna. Aki gunangan lori alena almarhumah. Lori itu mateta. Kalau ada takziah seperti ini siapapun, engka ki tudat-tudang, engka ki mengaji, engka ki baca tahlil, ya, atau apapun yang dibaca, itu gunanya manfaatnya pertama kepada almarhum, almarhumah, tau mateta. Yang kedua, manfaatnya lori idik mana tetui. Ya. Yana tu pasabaran na diunda ki obi ki maka de eloi malam takziah alina Pak Haji atas meninggalnya istrinya. Pada engka ki tudat-tudang berkuamangi engka tu manfaat ing kalinga idik tetui. Ya, cinampak pi utarangkanga ki aga manfaat na idik lori tetui. Ia dolo elu jelaskan ngi maka da manfaatna lori tu mateta. Nasaba engka tu pun dapat makukuangi. Maka dia nak kumate ni sedih anak apona Adam idik manang ye nak kumate ni dek season naga hubungan na antara totuoi si bawa to tomatewe gangkan na aga kejadian nak kumate keluargana dek season gaga pasilaingan na si bawa lo mate pada nak kumeo mate pada nak kumanu mate pada nak kusapin na mate pada sebenarnya irilalan na agama tak dek na mapakuru. Masih erat hubungannya antara orang yang hidup idik manengnya dengan orang yang meninggal. Si bawa tomateta masih sangat erat hubungannya. Magi nasaba ia tu tomateta. Maka dia di kitab pura baca innal mauta kal gharqi fil bahri. Majepu ia tu tomateta kalgar kifil bahri pada leba itu malam di tengah tasik maluangi maraga yana kufura ki makita tahu lemah di tengah tasik atau ajak na di tengah tasik nak kumabele poli tasik poli takku karena kutun mundri poli saloe nak ko engka pura taita malam di tengah saloe na deni senangi. Maka ia senang makada pandritata makada innal mauta kal gharqi fil bahri majeput tomateta pada leba nak ko engkani di lembak di kuburue pada leba itu malembak di tengah tasi maka rampai maka de tulu ngak kasih pada leba itu apa permintaan bantuannya nai lau lori boleh di alena lori di mana na lorang di illa doangeng
Ajana tak kiringangi sampah-sampah, ajana tak kiring kapala. Ia tu nilawai adalah parila doang mana pula ridi. Ia na tu pasabarang idi ye. Nakko engkan atau mati tak mati ni duai pajajiat tak mati ni engkan leluhur tak mati. Aja tak pasalai parila doang yang materu ye. Si tungke purata mas sempajang. Iya. Si agar anak ta paji. Si agar anak ta. Eneng. Orang penga ki idi khusus na anak-na. Ni kitanya mi bawang anak na parelu. Idi khusus na anak-na. Ajak nasalai ki parila doang di diwai pajajiata khususnya almarhumah si tungke purata mas sempajang. Ajak tamadde poler itu dengan sempajata sebelum membacakan doa kedua orang tua kita. Ya, papa guru mana lo ridi mana ngai. Nah sebab dek na menutup kemungkinan di antara kita angkatona dua pajajian na labok mana nih. Ya, yang kai mana tudang rioloku ibu-ibu bapak-bapak yang ada di luar mungkin tidak menutup kemungkinan maka ada engkana di antara ta labok mana ni tomatuata mambok tak la riolotoni emak tak la riolotoni. Ya, pada Pak bicarai makunyero. Tidak menutup kemungkinan di antara kita ajak nam tamadde pole tu dah sempajata ala sempajang agai pigau. Tega ki tapi gau sempajata. Kuga ribolata, kuga di masjid nak kubura mana ni ialah sikiri na sempajange. Pura ni mala doang. Pura mana ni? Pura toni ialah sunnah na. Elo ni medek li suribolata atau kuki ribolata elo ni medek untuk jam-jam lainnya. Ajak yang letak medek sebelum bacakan doa orang tua. Sekurang-kurangnya bacaan surah Al-Fatihah. Puang. Elo ni medek ye. Puang. Tepanga apalak baca Fatihahku le duai pajaji aku. Angka makutana. Maragai ustaz, magai nak tua mupi tamato aku. Mate ni emakku, tua mupi bapakku, baca tu ya tu. Karena bukan hanya makkadat mati ni nak baca Fatihah, sampai orang hidup pun bacakan Fatihah. Berkuam baca barakat baca Fatihah nak tua mupi, berkuam malampe umuruk na malagala-galai, ya ring pedale perfang taala. Nak kumati ni berkuam ya dampengi dosana di ring-ringan pakutanana mungkar menakir dalam kuburu. Berkat daripada doa barakat surah Al-Fatihah yang kita baca. Mencaji panguru hikmah lari idik manangi. Siapapun di antara kita. Nak kodek tapi gau doni napa tayang kalinga ye wonniewe. Mapamula baca kusubui. Tega kimas sempajang. Ajak tak lupai bacaan Fatihah dua pajajiata. Nasabak dene ya sakari makukuangi. Dene ya sakari. Engka tahu na lupai dua pajajian na nakku magelok-gelok ni seding atungan na. Mancaji ni pejaba umpamanya. Na lupai dua pajajian na. Pesan pertama, ajak tak lupai bacaan surah Al-Fatihah sebelum meninggalkan tempat salat kita. Yang kedua, ajak tak lupai bacaan Fatihah atau parila doanget dua pajajiat tak sebelum tamak nan rasi timpu tak. Elok kita timpu. Ingerangi dua pajajiat tak. Sebenarnya bu, bapak-bapak yang ada di luar, kuni sebenarnya hema pokok bicarain na engka ada na teriolota. Aga ada na teriolota na pigau letu yesowe. Saya yakin aga yaro. Engka riolota ada na teriolota letu ye wenewe. Letu yesowe. Mak baca-baca tu atta. Menrek bola barui mak baca-bacai. Mak pak botingi mak baca-bacai. Masuk ke loloi mak baca-bacai. Meli auto baru mak baca-bacai. Meli motor baru mak baca-bacai. Minimalnya barasanji. Aga yaro engkan aku makoko makada ajak namu pigau iya tu barasanji. Ajak namu pigau iya tu mak baca-bacai. Bid amaneng bahaya iya. De naiseng makada aga sebenarnya tegi pokok bicara na engkan na puak na pigau tomotorio lota. De na singin na toriolota na pigau toriolota salamana makoko de na singin na. Bahkan kemenuru iya ro na pigau toriolota elok na mi haribat 7.
Elok na dibatuju dek gaga salah, elok na dibatuju engkau di antarana. Ni ke bansana ye elok i dipakana sama kade tega mutto pokokna na engkau baca-baca na pigau teriolota. Aga sebenarnya ya ro. Kuni sebenarnya pokokna he makkada. Ya ro teriolota na pak guruang ilori di maneng. Maka dede nelok pertama timpu inan resi timpu na sebelum mendoakan orang tuanya. Begitu dia mendapatkan kesenangan. Begitu masenangi nyawana. Masenangi nyawana. Magina senang nyawana. Nasabah makabu ibola baru. Magina senang nyawana. Meli oto baru. Magina senang nyawana. Meli darat baru. Magina senang nyawana. Mapak botingi. Dek kata masenang mana ku bansana mana ya ro. Dek kana masenang nyawata na ku mapak botingi. Apakah tidak bahagia hati kita itu kalau melihat anak kita duduk di pelaminan? Apakah tidak bahagia melihat kita kalau kabuki bola baru? Engkana nandre si kapara. Lo kaki sampai Pak Imang, elo timan lepok baja. Mapamula purana mangaribi dedi pajo yai. Anak nata kasih malupu mana nih? Lo kan di telepon Pak Imam, Pak Hidek pigaga. Nasabak job na Pak Imam nak lo timan lepok, boy mapamula capan tu. Letun dal segeri. Nakui rapi matu gilirata ini tangga beni pi. Neloi kasih mandra na naik. Catatan bagi bapak-bapak di luar. Nakong ke bapak nabu, bapak idi na. Idi na agar dibaca. Magampala de baca na. Yang penting patuju nyata. Ma agar nyata ye. Maka dia yambo. Ete semua to sene yambo puang. Tapala turanga apala baca Fatihah ku lori amboku. Betul pun ni bacana Al-Fatihah. Purane rawalot dolin. Nelok ni malupu ni nane gesok ni. Wadin ni tu. Ni kena kalau tambah-tambahi suratul Ikhlas. Jaji ni. Elok si tambahi kul a'udzu birabbil falaq. Jaji ni. Elok ki makada Al-Baqarah. Jaji tu. Tapi telu tujus. Ya rega makada puang. Elok kat temeri aku rangi. Temeri ni. Tapajo ni set di kapara. Tapajo ni kamana ni tunu manuna tunu balena kamana ni. Napa makade puang elok kat temeri aku rangi. Insyaallah mawari tunu manu tak dek pernah teme. Tapi wi di bapak-bapak di luar nak papajo ni makna na dek piga Pak Imam. Ini nak gesoki. Ya, taparanya dampo Pak Imam, Pak Ustaz bukan berarti job na Pak Imam elo dikurangi. Ya. Pagatosi balik curitana na engka Pak Imang Yobi. Ini kan istilahnya adalah kiriman. Kiriman. Orang yang dipercaya dalam satu kampung sebagai ulama adalah Pak Imam. Maka Yobi ni Pak Imam sebab ia istilahnya adalah kiriman. Ikiringan itu mateta. Jangan sampai orang yang dipanggil orang tidak amanah. Yobi ya tapi kurang-kurang amanai. Gang kana dek na paletui, dek na isengi. Maka dia mini anak, puan ta paletur apa baca Fatihah kalau di amboku. Oh tanya tu ambok tak letu. Magi dek na isengi. Makanya Yobi Pak Imam sebagai ulama yang ada di kampung itu. Na isengi maka tiwi kiriman. Maka dek sebenarnya kiriman na yanu he. Lokari ambok na yanu he. Na bacangan ni, insyaallah letu ya tu. Itu Pak Imam, Pak Ustaz adalah lambang orang terpercaya di kampung itu kan karena itu ya perluang. Ni kaya lebih kesip pasihana ko idi elok paletu na di idi mutapuna. Waringi contoh bapak-bapak ibu-ibu. Engka anak tak masih sekolah ku Makassar, mak kuliah. Tak datuangi doi. Tegai lebih meyakinkan tak datuangi harga idi tiwi. Pasti jawabannya maka daki lebih meyakinkan ko iya TWI bangsa natona iya lebih percaya ki nak ko idi mutona baca idi mutona TWI dibanding orang lain. Jangan sampai tapa tahu lain maka dia puan tablatur baca Fatihah ku di amboku dan tu ya tu dia na tu. Makanya idi bapak-bapak ambo-ambo baca bawan ni niat bawan ni tidak ada ketentuan maka dia paribaca niat doa yaitu intinya. Pakulingi ajak nama tamak nan resi timpu tak sebelum mendoakan orang tua. Baca-baca ni engka kesenangan silakan lakukan itu. Kalau saya dek maka ada bid'ah. Nasabak wisim ituan maka itu adalah doa untuk orang tuanya, untuk leluhurnya. Pertama yang kita lakukan ajak nasalaiki parilla doangan lori tomateta.
Nasaba ia tu pada do ngeta nataja tu mateta. Yang kedua, ia tu mateta nataja manengi isiarai kuburuna. Ya, kata tu makokuangi pendapai maka dari dia nak di masyarakat kuburu. Memang maka dia nabita kuntu nahaitukum an ziyaratil kubur fal'an fazuruha. Memang purai watia masyarakat kuburu nike makokuangi fazuruha ziarah ini. Watunna nabita natia masyarakat kuburu masih berada di Mekah. Magi utero na sebab penduduk Mekah nak ke masyarakat kuburu de na lok ke masyarakat kuburu sebenarnya lok ke milau di kuburu gangkan nak ke milau ki di kuburu mapak dua ki asena syirik ya na inna syirka la zulmun azim na ya mapak dua adalah dosa besar de na wedding silakan ziarah kubur ne ke ajak milau kutu di kuburu angkatona tu lok ke masyarakat kuburu tuan tasalamaka ya milai kuro ada yang kasih dalle aja nem telah kuro dalle kuro tetai di Allah Taala makanya nak kalau kaki masyarakat kubur baca kat bawah ni Al-Fatihah surah-surah pendek atau apa saja yang dia orang kubur ya doakan kepada Allah bukan minta kepada yang mati itu setelah Nabi ta berada di Madinah nai tai maka dia maka sini fat disengen nai penduduk maka Nabi ta al-an fazuruha ya maka kuangi saya akan ziarahi sampai sekarang ini. Jadi makukuangi bapak-bapak, ibu-ibu, ajak mi bawa makada. Ia patalo masyarakat kubur nak kubot timparu ki. Wah, nak kubot timparu itu di tatundra di bitaun nagalungi. Ya situ ndok tuin ndok si bawa lakaina lo masyarakat kubur. Sekali na pura ni matu maitan ni de na masyarakat kubur. Ia pada masyarakat kubur nak Idul Fitri ki. Ya de Idul Adha ai. Cice mesti tahu. Dia nama pakuran seorang nabita. Sebenarnya setiap saat kita ini disuruh ziarah kubur. Bahkan rengengi contoh Nabi setiap malam Jumat. Weni. Ya, jadi weni paima lokal ziarah kubur kermundri. Ya. Ini menjadi persoalan ini nasaba pekuburata dek na pada pekuburanna riwayatna Nabi tak letu makokuange. Bapak-bapak, ibu-ibu yang pernah haji atau pernah umrah. Lo kaki masyarakat kubur dibaki maraga 3 namu tete 2 namu tete 3 dan jam 1 jam 2 malam macaka dek gaga asilengan antara esso si bawon ni tidak ada perbedaan malam dengan siang lo kaki masyarakat kubur macaka ya bu idi kumai namu sto mi tahu magi tanya na mi tahu maka ya otomatis mi tahu iri ulai nasibak liwa ropona ya jadi sebenarnya ya setiap saat kita bisa ya berziarah kubur ajak tamakka dade na wedding ziarahi kuburnya kemudian yang ketiga dipigawe idi na ko kata mateta yang ketiga as-sidekangi atas nama alena almarhum atau almarhumah pakulingi as-sidekangi atas nama almarhum atau almarhumah umpamanya nerapi ramalan atau apapun yang kita hadapi pada sekarang ini ya fasidekana ya atas namakan almarhumah maka da engkah fasideka atas nama almarhumah ya lakukan ya asidekangi iaro tomatita asidekangi atas nama dia iana tu pasabareng letu makukuangi ya letu makukuangi nako engka tomate nasidekangi aga nasidekangi bajuna nasidekangi pakaianna gangkan nama pamula capak gemuk na pakaianna letu capak ajena nasidekam maneng sebenarnya yana rawasangun nae maka da engka ada natoriolo tak letu makukuang elok minibat 7 na sabak kui dendre dasarna maka da elok inasidekang atas nama tomatena gangkana nasidekangi na singina yaro bajuna singina bajuna pure na pake nasidekangi kasoro na pure na pake na tiwikangi pa imang ya bajuna pure na pake na tiwikang mani pa imam ya helo ibat 7 ya aga pat 7 na angkatona tau masideka de na nasitinaja imanna urane imanna
tau makondrai matewe na tiwi kengi pakai makondrai Pak Imam. Nah ye sebenarnya pasti dekayai adalah berkuameng engka akki gunanganna engka apalanna ikiringan alina almarhumah kamakur sebenarnya. Tapi megamu pak kejadian makukuange ya nasi dekam mana nih singina tafuret sempajangi tafuret pacurui tafuret cemei isedekam mana nih pakaian nih kaya kurang manfaat magi dia na pakai dia kasih na pakai Pak Imam tuh kutangi. Nangka kasih imam pura malapor, ya pura malapor, koya waktu ku kepala kau maka dia Pak Ustaz, pekutosil secara na si dekai ka kasih alinatul almarhum korearo, na iya kasih urani ka, na tiwika kasih pakaian di dalamna, namu kasih uelo ware baineku de itu nelo pakai, tuko bulu-bulu na sa baineku mitai, na kumapaku ni romon robawang gero barangi, de na makeguna. Dek na lari apalanna padahal apalanna ia sedekang atas nama dia berkuam memakai guna rimundri amatengenna na angka kasih na nikmati alin almarhum ya almarhumah dan karena si kesina pikiriki ya tapi kiriki aga paling makasing iye nama ega gunana. Saya tidak mengatakan bahwa robannya ada tak ye dek nama saya tidak mengatakan seperti itu. Tidak seperti itu. Saya katakan yang mana yang terbaik na ding engka apalanna. Nak komelok ki masih dekangi baju lebih kesini aku baju baru. Pak Imam, ya, ya roh hargana ku talengi kasur makestas. Tanya maka kasur na warengi Pak Imam, kasur uli ma ustaz, cocok nih. Tapi namo kasur uli tiwi kami Pak Imam, mak gopo ku di masjid. Nandri bawa balawong. Ya, nandri balau. Kan karena manfaatnya itu juga tidak ada. Padahal eloknya ipakai guna ye. Ya, si kesina aga esele bawan ni. Nakko esele hargana kasoroe iya rengi Pak Imam. TV lisu bolana Pak Imam. Nandri anak-anak, nandri pona nama sekolah nama kapala. Si tungke mak bacana kurang lapung anak-anak gara-gara iya pura nandri unai runtui apalang la almarhumah. Mapaguran matu runtuh siapa lang dan kana malari materu ya rapalangi magi na sama gelok na rubatina asidekangan na yaro jadi dek mana maga yaitu asidekangi pigaui ya ni kay pikiri kiolo makada kira-kira na kuna pakai mua yehe Pak Imam ya rega iga sempajai na ku warengi na ku makana pakai mua arennya itu ya yang muna ku tapikiri ki makada muledek kapada pakai. Ya jangan sampai na pakai Pak Imam maka towa na kada na baju nambo ku na pakai. Ya gang kana ya dek na pakai na taruh bawa di lamarina dek na ka manfaatna. Kurang manfaatnya dek ka kapalanna mun bawa gagay padahal sebenarnya elok ia sedekah elok dimanfaatkan. Jadi pikiriki maka defek carana na maiga apalanna. Asidekangnya atas nama. Ya na tu pasabarang engka masjid taidi ku kampot taidi mingkalinga ki almarhum matur masih dekat. Ya, almarhum matur masih dekat atas nama almarhum sekian, almarhum sekian. Uli ukitonya setak kalau kimukia setak maka dia anakna Yanu atas nama Yanu. Ya, almarhum ini. Masih dekat ni dua apala telolongan. Naku tapar atas nama kang ambo tak matewe, tapar atas nama kang indo tak matewe. Lolongan ni apalang idi to masih dekat, lolongan to apalang tomateta, magi dia tepar atas namakan dia. Ya munak ko idi mi bawang. Ya. Sedekana Yano sekian. Dek sisa gaganiak na untuk tamatuana. Idi tengom itu lolongan. Dek na lolongan pala tamatuata. Ya na tu pasabaran na engka kampot ta idi Ya, si tungka ramalanna mulai Ramadan pertama sampai terakhir semakin mau habis Ramadan semakin banyak orang yang dibacakan Fatihah semakin banyak orang meninggal dunia yang bersedekah atas anaknya yang bersedekahkan orang tuanya engkau nama tahu pura kritisi maka dia ajak nawai nak kumalalan ni sudah 27 Ramadan nak ku 70 to masih dekat atas nama 70 to Fatihah atas nama Yano sekian ratus ribu Al-Fatihah 2 atas nama Yano almarhum Al-Fatihah 70 Fatihah sampai situngke-tungke tidak ada masalah engkana ustaz pernah protes si makadai ya kuku gatun malam 27 28 tiana apa jaya ini loka kutu nah sebab malam pireng Fatihah ini pada cara mai Fatihah itu butas sejang
ceramah hanya 15 menit. Malah lempen ni. Elok ina roba tanpa dia kedai ustaz. Nak kuya tu tak roba lebih baik idik sapat ni masih lagi. Ya. Nah, sebab memang tidak mengapa seperti itu. Asidekangi atas nama orang meninggal dunia, insyaallah runtuk ya palang anak-anak, runtuk ya palang almarhum almarhumah. Kemudian selanjutnya hadirin hadirat, ia ru akke gunanganna tomateta naking kakitu dan bansana ye. Yang terakhir, akke gunanganna to si idi tetuoi. Aga to si manfaatna tetuoi nang idi kakitu datu dan bansana ye. Maparingerang maka dia engkau balik diaseng amatingeng. Nah sebab bagaimanapun juga dia gaga tahu tu mat teru relibok na tanai. Pasti kehidupan ini akan menjadi antrian. Antrian maka dia pandatosi narapi di gilirata. Nah ko engkau to mate bansana ye tanai magatti alita maka dia kasih narapi almarhum almarhumah giliranna. Narapi antrianna. Iya pandatosi ka. Nah sebab pasti jangan kita terlena. Pancaji amatengeme maka dia nabita kafa bil mauti wa iza mamadaitu amatenge mancaji papengaja lori di maneng. Nak ko engka kitur melayak dia orang yang meninggal dunia urane kade makondrai pancaji papengaja lori di maka de engka tengep pada dia sang amatengeng. Sadar ki pasti kita juga akan mendapat giliran. Nah iya dia sengi amatenge bu. Iya. Pastinya sampai di maneng he. Paku mana kitu. Nah, sebab ia siklus kehidupan ibu, pak, dek gaga tahu pedek malolo, Jadi nak ko engka siruntu pada padanna alumni SMA Segeri, ya reuni, ya mengadakan reuni, tanpa makada ye alumni tahun 70-an, siruntu na selesturan nama ke selesturan pedek malolo kiwita, aja tama tepe, nah gombal mi tu, magi na sebab dek gaga tahu pedek malolo, pedek matuami. Tapi nak ko awet muda ada. Awet muda pada mana ngidi mana tu ya. Awet muda mana gitu? Ibu mari ibu alhamdulillah awet muda. Ya Puan Rahman awet muda. Ya awet muda ada. Tapi nak ko makadaki Puan Rahman pedek malolo. Oh dia gaga. Dia gaga pedek malolo. Pedek matoa mi tahu. Semakin tua semakin lemah. Aja tama tepuk makade pedek matoa pedek makeje. Aja. Dek gaga tahu pedek matoa pedek makeje. Elok mituri asangnya itu nak makade lihat saja ini. Saya sudah umur 50 tahun masih main sepak bola. Bahaya. Aja nak pasti aleta mak golok nak umur 50 tahun ni. Tidak usah. Umur 40 tahun saja cari olahraga yang sesuai. Aja nak telo mak golok. Aja nak bulu tangkis. Nah sebab dek gak tahu pedek matoa na pedek makeje. Pasti pedek malam mami. Nak ko pedek matoa ki pedek malam maki akhirnya akan meninggal dunia. Begitulah sebenarnya siklus kehidupan kita. Ya. Jadi pedek matoa tak mi tubuh. Ya, pancaji amat ingin sebagai papengajak lori di manengi. Semua yang kita miliki ini adalah elok na pong Allah Subhanahu wa taala. Sampai tubuh tak pun ini ada na punaiki pong Allah taala. Amat ingin de na pada antrian haji. Pakuling ibu. Amat ingin de na pada antrian haji. Ni ke amat ingin de ga nama pakutu. De nama kada yolo ko jaji yolo to kuma tu mate o tidak. Engkau tahu riolo jaji, riolo ki di maloli mate. Iga hana rabi ajalan napuran yang uki pang Allah Subhanahu wa taala. Idza jaa ajaluhum la yasta'khiruna sa'atan la yastaqdimun. Nak kona rabi ajalata, dek na tule pamaju, dek to dule pamundurui. Sabar aki na rabi ajalata, malolo kiga, matowa kiga nak kona rabi lokka ki hatu. Saya kira demikian yang sempat saya sampaikan. Mudah-mudahan dapat barakah pang Allah Subhanahu wa taala. Jadi dua aki gunangan aki gudangan lo di tempat teta dan aki gudan sebagai di mana nge nak engkau tak siapan sana ya. Mari kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan asir untuk kita yewe rilal nayon niwe nareke ngipuange sebagai pakasiwiang nangka aki gudan lo di mana sibalena almarhumah. Amin ya rabbal alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan yuafi ni'amahu wa yukafi mazida. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa azimi sultanik. Allahumma inna nas'aluka bi annana nashhadu annaka antallah la ilaha illa anta al-ahadus samad alladzi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim.
waghfir lana innaka antal ghafurur rahim. Allahumma ghfir laha warhamha wa'afiha wa'fu anha wa wasi' madkhalaha wa akrim nuzulaha wa badil daran khairan min dariha zawjan khairan min zawjiha waghsilha bil ma'i was salji wal baradi. Allahumma la tahrimna ajraha wa la taftina ba'daha waghfir lana wa laha. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Terima kasih, lebih dan kurangnya mohon dimaafkan. Wabillahi taufiq wad da'wa warsyad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.